Ssalam ɛlikum, ṣbaḥ lxir fell-awen. Ass-agi ad nelḥu yid-wen dagi rrif n lebḥer. D ass n wussan n tefsut. Ad nettwali sufella-agi lebḥer ass-agi yers ciṭuḥ. Ur yekkat ara mliḥ. Dagi gar icerfan. Lemwaji d timecṭuḥin kan, xas ini yers lebḥer. Tura ad nṣubb yid-wen ar imekwan-agi icebḥen, dagi ar cceṭ n lebḥer. Ad nwali deg unebdu imekwan-agi ttaččaren akka di lweqt-agi. Lebḥer ad t-id-tafeḍ yefreɣ. Acḥal n yemdanen ḥemmlen akkagi imekwan am wigi. Ttruḥun-d, regglen-d akk ɣef ẓẓwic-nni n temdinin d imekwan iɛemren. Deg imekwan am wigi amdan ad yaf iman-is, ad isteɛfu lxaṭer-is. Lebḥer illa wanda i ttilin imekwan n ṛṛmel, illa wanda ttilin d imekwan icerfan. U kul tama s ccbaḥa-ines, kul mekwan yesɛa ayen imxalafen ɣef umekwan nniḍen. Aman d izedganen, ṣfan, irmi d-ittban wayen yellan daxel n waman. Tura dagi ad nelḥu ciṭuḥ ɣef icerfan alamma newweḍ ad nennal aman. Icerfan-agi d wigi i yettqerriɛen lemwaji. Dagi ttruẓent lemwaji, ur ttawḍent ara ar wakal. Lawan di d-iqqim akk later n lmelḥ mi d-ttawḍent umayna lemwaji ɣef ssawen-agi. Lmelḥ d acebḥan. Ata dagi tura. Ad nettqerrib ar daxel n waman. Aman ass-agi ṣfan. Nettwali acu yellan daxel. Tezdeg d ṣṣfa. Ad nekcem alamma d zdat. D imekwan icebḥen. Leryuf anda qwan icerfan, ittban-d akka am temda. S yiṭij-agi dɣa yerna-yasen-d ccbaḥa. Ad d-ittban lqaɛa am lemri. Kulci, yeɛni, d la nature. Aman icerfan, igenni yeṣfan. D akked ccbaḥa idurar nnig lebḥer. Akkagi, nexdem-d adwir ɣef umkan-agi akken ma yella. Dagi d amkan n ṛṛmel. Ṛṛmel arqaq. Dagi llan wid isehṛen. Le sable doré. Sable fin. Ṛṛmel arqaq. Dagi ciṭuḥ teḥbact. Atna d aman ɣef ṛṛmel. Ad ken-neǧǧ di lehna. Ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.